Kristo tui ani khapangni takokte bukuksong ang poito khlaio norok jotono kaham tongbai khana hinui tebo haikeno kaitoni khairokma kaitoni hamjakma norokni sakao norokni nukhungo salbrum brum tongthong ang o jorao norok bai baksa thaisa thainui kaitoni gian ni kok share khlainar bagui belai kheno muchungo tambago hinkhe o jora wngkha belai kheno hamya belai kheno kesep tei sini subrai Jisu Kristo phainani sal kasaro rukma bai podre pod phurungmung podre pod tongmung tei kwbangma lama rokni bisingtwi khlaiwi sini poitono phemlogo suno bel rina naio phiya aborokni yakni katiwi tongna thangkangkhe sung khoroksa Khristan wngwi sung tamo khlaitai tong eba khe sung bahai khe o mol hamyani jorao kwrak khe basawi tongwi mannai ang ambagui se norok bai thaisa thainui point no kairungwi norok bai salainani bagui muchungo ang poito khlaio e koyekta points ni bisingtwi khlaiwi sung a mol hamya bisingo bo jora kesebo bo sung kwrak khlaiwi sini subrai Jisu Kristo no sung naisingwi tongmani sathe sathe sung sini bebak nangmani ari rokno sung mechani pai mannai hinui ang poito khlaio o mol hamyao poito kwrak khlaiwi basawi tongna hingkangkhe ang poito khlaio khabai khukbai kaitoni kokno sung salbrum brum badiyawi porinani tei abono karoi kuno phan lama kwrwi aboni bagui sung kaitoni kok elambangni kokno porina nangnai obo kaisa poriyakhe wngya amhaise o mol hamyao raknani thangkangkhe nung kwrak khlaiwi basawi tongnani muchungkangkhe nung khoroksa Khristan nung masima porina nangnai kaitoni kok thaino jemon sung phung dibor sarik chamungno chalaiwi kwthang tongmani haino kaitoni pholani kokno phung dibor sairik sung porina nangnai tei sung aboni kok thaino ruksawi no sung tongna nangnai tei a kaitoni kok thaio samani haino sini poitono sung songcharnani bagui sung nangnai salbrum brum aboni bagui ang khabai khukbai norok jotono no koio khanawi tongnai rokno norok jotono subrai Jisu Kristo ni a kwthang kok thai elambak no phiyogyawi salbrum brum miss khlaiyawi pori mankha belai kheno chanai tei ang poito khlaio a porimani bisingtwi sini poito ragwi sung tongwi mannai kaham no kaham hinui sung sawi mannai hamya no sung selengwi mannai tei subrai Jisu Kristo ni samungo teibo panjalui samungno tangwi mannai hinui ang poito khlaio tei elambak kwthar salbrum brum porimani yagulo ang norokno koio o mol hamyao sung katiwi tongnani eba khe mechena thangkangkhe sung kaitoni rwchapmungno khananani bagui ang koio abo at least salbrum brum no mansak kaitoni rwchapmungno nini sak bo rwchapdi tei khobo khwnadi kwbangma sini kok borok kok thai no ruksawi gospel songs kwbangma tongo rwchapmung rok kaham kaham belai kheno elambak no ruksawi rwchapmung rok aborok no sung salbrum brum khwnakangkhe ang poito khlaio sini poito teibo thangchanai teibo sung kwrak khlaiwi sung soitan bai choba nanglaiwi mannai ambagui ang norokno koio khabai khukbai elambak porimani yagulo kaitoni rwchapmung rwchapdi tei khwnadi
tei 3 number ang sanani musungo omol hamyani jung yogoi tongnani thangangki teibo krak klei basawoi tongnani musung hake ang koyo jung khoroksa Christian poito khlainai Christian borok bai sini din katinani bagoi ta pokdi jung o sungsaro tongmani tuma Christian tuma non Christian jung joto baino tongna nango haifano ang koyo jung kubangma somoyo kok thai kothmarok khanamani bisingtui bo sini poito thangsao tei poito bai belo aboni bagino chini bayap jung sabo bai sini din besiri sabai jung jora nori thangpai laiso khlaipruo kok salaipruo am bagino bayap kaham no chus jung masi maklaina nangnai omol hamyao ragoi basawoi jung tongna thangangki ang oro sana naiya jung poito kebel rok bai tongya himya abo tuya ang poito khlaio jung mukumnai kaitono poito khlainai kaitono surinai rok jung bai jung bo kathawoi tongnani jung bai jung share khlailainani sini dukho kosto surimung rok ta pokdi aboni bagoi norok no koyo norok jotono norok Christian takhok tei bukhuk chong bai kathawoi tongnani share khlainani burden ta pokdi tei abono karaibo ang teibo sanani musungo omol hamyao jung kahamoi jung krak khlai tongna thangangki katioi himnani thangangki ang norok teibo suggest khlaina musungo suggest bolte ang just ang je experience so ungmani ang norok suggest khlaina chugya ang norok no suggest khlai mahairo ungoi tonga kai norok nakarti phiba ang sana musungma ka haisi tei jung poito jung teibo thonoi himna thangangki jung sini sikang lai thangnai poito no poito romoi thangnai kobangma poito gwnang rokni biography borokni laibuma rokno borokni testimony rokno porijari borok bahai klaioi samung tangoi thangka kaitorno borok bahai klaioi bajuoi thangka bahai klaioi borok o jogoto o mol hamyao borok sakiroi thangka subrai Jisu Kristo ni mungno tui jung bishes khlai ang norok no koyekta bumung ruoi mano abo kai Tertullian bo khoroksa belai kheno poito belai kheno krak tei bo Jisu Kristo ni kok thaina tioi bahai ke sakiro langkha bono bini biography no porioi mano tei sini modern je missionary je tongnai William Carey bore Hudson Taylor hangke abono karibo kubangma poitoni bagoi sakiro langnai kaitoni kok thaino sakiro langnai borokni kok thai rok no bo porikangki eba borokni laibuma no nai nei khangki sini poito teibo thangsaoi mano eba khe rago hinui ang poito khlaio tei jung subrai Jisu Kristo ni kok thai kothuma rok no jung tuioi ragoi himna thangaki ang no lasto tei kaisa belai khe nangkukmani ang lasto sao phano abo last nei tawan sukni belai kheno nangkukmani abo khai wngkha sini surimani jung belai kheno surina nangnai sal brum brum surina nangnai aboni bagoi jung o jorao nahari naikangki sini gana gini even sini sakbai thang no jung nai naikangki jung belai kheno surina bagoi musung lai haingui thanga surimao belai kheno jur kom tambago hingke sini mobile TV tei mahai kheno podre pod even sikla rok game thungmani bisingtui kubangma podre pod ni bisingtui ang ta thung dihini saya hyper everything no has to be in limit tongna nango aboni bagi chung kubangma samay over use khlaimani bagoi sin technology je rumani technology technology no chung over use khlaimani bagoi sini surimungo belai kheno jur komungoi thanglaijak amano koyo sini surimung no rakrinani bagoi kaitorno sanoi kaitorno bajuoi surinani kaitorno sini bebak nangmani yaphore suri sanani kaitorni subastono jung sawoi suri sanani ta poglaijari sini bagoi simia jung hai poito khlai tongnai o hayungo tongnai jotoni bagoi
tei kaitono suriyako borokni bagui surinani o hani bagui surinani nukungni bagui surina rok bo belai kheno chung nangnai sini surimungno aboni bagui chung rakribui basakha ke belai kheno omol hamio kwrak khlai tongmani hinui ang poito khlaio kaitor se lobjak tongo amen.